1, 2, 3 bio. Die rif vian an seo agus ní bhfuil arsúla agam ach chuirsís garid rint léirmheasannaí ó leabhar tháinig amach le déanaí ó phris ollscoile Yale. Dús úr scéal ó Patrick Modiano úr scéalaí Francoch dar benim siúd beag nó I gceartas dócha sa bhéir le Little Jewel níl is thagam an tetil as Francais ní leagamach na tetil bhéir an seo. Or bhídir gur bí an bhean Skill. Sean fágúil me idir seán. Bhí sé agamach nach eisteach ná scríb mé. Dus bhídir gur bí an bhean a bhúr tar éis spléacha ise I metro Fórais a máthair éisteann an domhan a bheith marmh is úr scéal nach eisteach sin. Ní féidir liom má scríbhneoireacht féin sné. Scríb mé luchtach ach lonrach I gceart a bhí geisteacham. Úr scéal lonrach is seo ó Patrick Modiano a bhfuil dús Nobel grúite aici. Thugann strachailt óig bhrá atá fuidribh nó gceart imithe le sruchtóch agus fáin sa domhan I gaibhnithe ina stair féin nach goibhinn léithe go bailíoch I gceart. Is charachtar páras féin sa leabhar seo dar leis an léirmheastar. Leanna mé díreach le Patrick Modiano seo pedigree. Bhí an focail sin agam lá. Genialach is dócha. An féidir caint faoi genialach madran I dóile mé sílim go naibríonn an focail sin le daoine amháin. Spléacha eile ein muid an seo an tám seo isteach is síl Patrick Modiano. Téan an tódar chun pín chun scéal a luathíl insint dóin. Na hámanaí ábhrasacha sin I báras ar chugaí. Amanaí
sné amany chéasan a chuimhne tá me sin is scríomh. Agus gníomhíonn mar inspiráid in na híchar inniún. Scríbhneoireacht uafásacha. Ach ná caiimi sin tám go léir le Patrick Modiano cad mar Michel Léry stócha níl is go bhfuil me ag fáhrú ainm I gceart. Nach íomhan leis na scríbhneoirí Francacha dír bheitháisnis. Tá dír bheitháisnis Michel Léry chomh fada sin gur tháinig sé amach I dtrí leabhar. Scríopa foilech agus fibril. Rialachaí an chluife is anam don trá go léir. Ó go miniskil, níl trí leabhar sa sra ach ceithre cín. Ach níl ach na trí cín takeí amach go fúil. Agus seán túsa Léry ag cur tús leis I dionscadal trí na chuimhní a nochtú nó a nochtú béidir. Agus íomhannaí a óige agus a híl níos déanaí. Páras faoi forgháil na Gearmánach. Turas chun na Hafraice agus agla raibh bháis. Fuailech sanam don dara leabhar agus sa leabhar seo streachlaíonn Léry linn féin fictúr féin agus tuigeann faoi dhéidir gur fiú chuimhniú I ndearad báide a síl. Fiú agus Raircúnaí nó núméid áileachta ceapratha, me tosaigh an bhfuil me cumú pocail anseo, timpplaithe le dearóide. Níor sagam seachas is smaile focail. Má heasan tú sá leabhar sús le dhá rud ag gachtaire leabhar hacha thugamid an dárad sin. Agus leabhar a trí, fibril. Tá Léry ag scríomh na sraithe seo le 35 bliain. Agus tá go leor de sagam céhiad ag beanú an tionscadal seo mar phríomhchapéis nó phríomhléir agus is tócha an taol ealaíonta ealaíne sa fichiú híis. Sílim gur béis sin an méid atá mé géirí
dhéanamh an neamh agus tásúlagam sacm arolalam se bhéanú sin ach mádólam tá anachas tar mééis sin a chluisteil. Dí an dálín fáci mé sibh agus cuiim ra dé a rih go léir slán.